Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái aijja ceasefire or babote ziín hotá ókkol soillé, inor babote hotá hoiyum ar fura detail loi hoiyum. Onorá muúntu zeén report dekór, yían óilde Kotoror amir zibá sóbit asé íba ceasefire elan ibár torfóttu goijjé dé. Ceasefire elan keén ibár torfóttu goijjé dé hoilé Israel ar Hamas, Israelor delegation ar Hamasor delegation ar Amerikar delegation, tará tiní group miliyóre toi faisala goríyóre Kotoror mazé ki goijjé? Mojlis goijjé, mojlisor mazé mani faisala goríyóre Kotoror amiror torfóttun elan goijjé ceasefire or babote. Toi ceasefire to báiyain óigiyoi goi, kintu ceasefire ói bade ar hodin hamor no dór, ín onorá só. Toi bái onorá egottú ceasefire or babote ziín solir hoi félai. Toi bái onorá ziyán muúntu dekór tweet, yían óilde Antonio Guterres, UN or chief asé íba. Toi íbar torfóttu zibá ceasefire dhéle íbar welcome goijjé, ar mani ziín manúic ókkol dóri félai de asé, íinoré ki goijjé? Íinoré mani release gorí félaibolla mani dhéil mutabek zendilla hotábattár agreement óiye, endilla mutabek ham goríbolla bóli íbar torfóttun hoiyé. Toi bái onorár muúntu areggúa sobse dhoóñr report yían. Bái onorá zibá dekór muúntu íba óilde Brazilor president. Ítar nam óilde Lula. Brazilor president íbar torfóttu hoiyé dé, ceasefire dhéil goijjé, thík asé, bála hotá, kintu Brazilor torfóttu saá dé ceasefire no, sirif two state solution gorá foribó. Two state solution mani Israeloré zendilla dec maner UN or torfóttun, Folostínoré endilla dec mana foribó. Toi onorá ekkán jiníc hoi no faro, fálla Folostínoré UN or mazé dec no mane. Folostín honó dec no, sirif Israel dec dé. Toi íbar torfóttu hoiyé dé, Folostínoré zendilla, Israeloré zendilla dec hoiyóre UN or mazé member asé, endilla fura duniyar mazé gona za, endilla Gazareyó, Folostínoreyó ki gorí foribó? Dec mana foribó. Two state solution, Israeló dec, Folostíno dec, duniyar state dec hoiyóre ki gorá foribó? Ham gorá foribó, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Toi zibá onorá Lula hoór, íbar torfóttu, íbar babote ekkán dhoóñr onorá ekkán hoói onoráre. Toi bái íba beci dil kúliyóre, íba president íba Lula, Brazilor dil kúliyóre Folostínoré support goijjé dé endilla manúic. Dil kúli hoilé hoibar no, hoilla dil kúli hoibar no, mani musolman dec, honó musolman dece endilla dil kúliyóre mani ei Lula zibá asé president íba Brazilor, íta endilla dil kúliyóre aññí support goijjé dé honó musolman decót no dekí bái, honó musolman dec no dekí. Toi bái ceasefire óiye hoiyóre fura duniyai kúci óiye, kintu bái sobse dhoóñr report bái onorár muúntu ziyán dekór yían. Toi bái kiyólla dhoóñr hoibar né, onorá só yían óilde Al Jazeera report, yían honó aññí bái fáçagal mari dé no. Al Jazeera report onorá fori só. Toi bái report or mazé hoódde Israel torfóttu hámla goríyóre dazenor uore manúic mari félaiye, lamattú detail diyé, detail or mazé 18 zon lóti manúic mara giyé en hoiyóre hoiyé, buijjó né bái? Tar becá beci manúic gáil óiye, kintu hoóñtte ín ceasefire dhéil ói bade, deikkó né bái? Dhéil gorí félai bade, agreement gorí félai bade, Kotoror amiror torfóttun elan uddá gorí félai bade, fura duniyai fúni bade, hoi bade, onorár muúntu ziyán diyé Al Jazeera report, Al Jazeera report ottu hoódde, zibá agreement asé, announce gorí félai bade, elan gorí félai bade, Israelor torfóttu hámla gorí félai 18 zon manúic mara giyé. Toi bái, ekkán jiníc buzá zadde Israele sirif fura duniyare dúka dedde ar notonki gorér fán lager bái. Ceasefire zibá goijjé, ceasefire or namor uore Israelor torfóttu hámla gorér, agreement or hélaf ór. Toi agreement gorí bade agreement or hélaf ham gorér. Toi yían óilde sobse dhoóñr ar sintar hóbor, kiyólla fura duniyai kúci óiye dé zagar mazé Israelor torfóttu endilla dilla tat abar hámla gorér dé, buzá zadde ceasefire or honó dam nái ar agreement or honó dam nái de yían buzá zar. Toi bái onorá e hóbor gán sai buzí faribá dé misá hotá hoóde hín eddin eddin hámaka muúntu aizagói. Zeto lukaite, lukaibólla kucíc goríba eto sámne aizagói. Onorá ziyán muúntu report lagaiyé yían New York Times, American news channel or mazé bái, yían American news channel or mazé yían ehón sáfai félaiye. Keén sáfai félaiye dé hoilé Israelor torfóttun aijja negotiation goijjé Hamas ode Israel, toi hodinolla bái yían 42 dinolla bóli ki goijjé? Hotá ókkol ki goijjé, mani hostage deal ókkol goijjé hoói leikké. Ar ibár torfóttu leikké dé 15 mac lóti manúic ki ókkol accíl, manúic marat ókkol accíl, ar Folostini manúic ókkolóre ki gorát accíl, gáil gorát accíl, ar endilla 15 mac lóti genocide, mani genocide hoói no leikké dé American news channel hísafe. Te mani dóngco gorát accíl, en gorí leikké. Amerikar uggwá news channel or mazé ar New York Times fura duniyai siné dé endilla zagar mazé dé. Ar mari félar hotá dé ar dóngco gorí félar hotá leikké mani bái yían dhoóñr hotá. Toi etolla Amerikar New York Times or mazé dé lekí félaiye dé hondilla Israele manúic ókkol maijjé ar górbari ókkolór beci, beci dóngco gorí baade aijja 15 mac baade 42 dinolla bóli ceasefire goijjé hoiyóre hoiyé. Toi bái onorá to report yián to onorá ekkán, aññí ekkán hotá hoi. Toi bái ceasefire goijjé dé hoilla gorí hoi faro né? Ceasefire goijjé dé 42 dinolla buliyóre. Foóila cúru 42 dinor mazé ítara ziín hostage ókkol ki goijjé? Dóijje. Ziín Hamase ezzon eri dibou, Israelor torfóttu 30 zon eri dibou. Folostinor manúic. Yá baade, ílla goitté goitté 40 din céc. Yá baade dusára 40 din goríbou dé ínor mazé, dusára 40 din, 42 dinor mazé tin step gorí goijjé. 42 din foóila ebbar, yá baade 42 din arebbar, yá baade 42 din arebbar, tin step. Yá baade mazé 42 dinor mazé Israeli military ókkol ziín Gazar mazé kobza gorí gorí goillé, ín baar mikká neeliya zaibói. Hotá onora gour gorí fúinno, yián óilde asól hóbor. Toi neeliya zaibói 42 dinor mazé. Yá baade last 42 dinor mazé Hamas ókkolore ziín Israelir mora lac ókkol asé, ín bodolibóu. Last 42 dinor mazé Hamas ókkole ziín lac ar Folostinor manúic ókkolor lac ziín Israelor átot asé, ílla onora tó yar agor hóborot faiyó táibo, kidnap gorí félai dé giya ókkol ba lac ókkol ba en hóbor sanot garai en tó kidnap gorí gorí loi giyé dé Israele. Ei kidnap gorí dé lac ín Israelor torfóttu hantarare dibou, Hamasore dibou. Hamasore ziín lac ókkol asé, Israelor military ókkol mariyóre lac banai aijjé dé ar ziín public ókkol dóri loi giyé goi Hamase, éçe Israelor torfóttu hamla goijjé dé, éçe Hamasore éçe goijjé dé, toi ziín public ókkol dóri loi giyé dé accíl Israelor, íno moijjé dé asé. Te ítarar lac Hamasor átot asé. Te íno ki goríbou? Hamasor torfóttun eri dibou, ítarar torfóttu ín dibou lac, ítarar torfóttu ín dibou. Toi ben ahér óite óite mane permanent ceasefire ói zaibo en hoidde fúna za, mane tin step baade. Toi lastor stepor mazé ekkuare permanent ceasefire, mane ekkuare jong bon ói zaibo en hoiyóre endilla hóbor lok fa giyé ben. Yián óilde sobse dhoóñr hóbor, aijjar hóboror bútore asól. Onora ceasefire or giya gura mul buzái di diya, ceasefire keéngorí óibo de yíanor. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report zeén óilde Ayatollah Ali Khamenei, Iranor supreme leader or torfóttu diyé yían bái. Iranor supreme leader zibá asé, onora zibá muúntu dekóra, ibár torfóttu bái dhoóñr ekkán boyan diyé. Onora yían dekíle, onora só, toi onora tó bicí kiyal óibo, ibár torfóttu hoódde history book leká zaibou, direct bái. History book leká zaibou, endilla hoóire history book leká zaibou yá. Duniyair mazé uggúa eén group accíl, duniyair mazé uggúa eén group accíl, zibáye házar házar gura fuain edde ar maiyafuain mari félaiyé dé. Eén hoiyóre history book ókkol leká zaibou. Eén hoiyóre ibár torfóttu onora ibár tweet bái, ibár Twitter account ot tweet bái. Ibáye Israeli bácar mazé lekí, añí onora translate lamaiyóre diyé ekkuare, translate lamaiya asé. Toi ibár torfóttu hoódde bái history book leká zaibou. Eén uggúa group duniyair mazé accíl, zibáye gura fuain edde, maiyafuain dóre, házar házar gura fuain edde, maiyafuain mari félaiyé. Endilla eén hoiyóre bái, ibár torfóttu bicí dhoóñr boyan diyé, ceasefire gorí félai baade. Ar ibár torfóttu tó ói ziníccán hámaka hoibó. Honnán? Yuhudi ókkol, mane endilla zulúmkur ókkol, honóttu basi zai nofaribó. Sáza inor hámaka fai zaibó, eén hoiyóre hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde hon, Middle East or mazé ar fura duniyair mazé ziyán solér, yían óilde Hamas zitté. Hamas zitté, onora sailé dekíba, Twitter or mazé gólile. Hamas win, Israel loss. Yían dekíba de sirif. Mane Israel dhoóñr beijjotir mazé fori giyé. Kiyólla hoilé bái, yá Hamase ziyán hoiyé yían óiye de. Israele ziín hoiyé yían óiye de no. Hamasor hotá Israele mane de, Israelor hotá Hamase no mane. Israele hoilde military r bútore táibo, toi ceasefire goijjum de, jong bon goijjum, military zuún kobza goijjé táikkil, uún kobza gorá tákibo. Hamase hoddin dile hoddile dhéil ekdom gorá no zaibo. Tuáñrar ziín military asé, ze eçé Gazar bútore kobza gorí tái fare dile dhéil ar gorá ká fore, no goríbo. Illa marat así, marat tákim, añára yó marat tákim, añára yó marat tákim, eén hoi accíl. Kintu last tu Israelor torfóttu nize baze, ói añára sainik ziín asé iín, mazor 42 dinor mazé neelai félaiyum, eén hoiyóre toi goijjé de dhéil. Toi bái, ceasefire óiye de yíanolla bóli toi fura duniyair manúic kúci óiye de, kúci óiye. Toi Siriyar mazé zuún manúic ókkol asé, musolman ókkol, tará bicí kúci óiye, ar tará rastat neeliyóre bicí kúci zahér goijjé, gari tari loi. Toi onora tarár video gán só, fura duniyair mazé kúci gorér bái, London ot gorér, aga gura gorér. Fottí elaka elaka gorér, Gazar mazé hás gorí kúci goijjé, ceasefire óiye de yíanor mazé, zeddúr óibo kintu kúci gorér. Toi onora video gán, ítarar éçiyar abas loiyóre fúni só na. Israël, casse-toi, la Palestine n'est pas à toi. Toi báiyain, aijja hoói bóli de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, zibá Nurul Amin HH asé, ibáre onora subscribe gorí, share gorí zaiba, support gorí zaiba. Toi eddur zetará aiccé, taráre añár torfóttu dilor bútottun cúkuriya. Toi báiyain, aijja hoói bóli de dur.